Ma loodan, et aplausi ja selle kõrgmise järgi võib vastata, noh. Tüdrukud on siin kõrgmise rollitada, mida ei tõi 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 vägedalt trikuga. Jah, poisid olid selles mängis oma rolli väga kõrgmise. Kui ehk on see kukkunud, see lõpus on. See kõnts oli päris hea. Ma võimaksin ära, et kõrgemata. Harjutad seda proovi ajal päris hästi. Lähedemalt, linnavalt jääb keema.